Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di channel ini. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat, dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini saya mereaksi satu buah video dengan judul lucu, Malaysia tari poco-poco diharamkan tapi judi kasino dihalalkan. Oke, satu video dari Demi Indonesia Raya. Seperti apa ulasannya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Di Malaysia abad ke-21 ini, beginilah nasib rakyat. Kita ini sentiasa dikontrol. Malaysia akan jadi semacam negara Taliban. Ingat tak Mufti Negeri Perak dengan fatwa yoga dan fatwa tarian poco-poco? Ia katakan bahawa kedua-dua ini adalah haram. Apa akan berlaku kalau Mufti yang baru akan buat lagi fatwa yang tak senonoh? Aneh kadang-kadang Malaysia ini ya. Begitulah, kita harus sedikit bersabar menghadapi tetangga kita, kaum Melayu negeri kasino. Mereka merasa sok kaya, sok maju, sok islami, dan sering merendahkan bangsa Indonesia. Kaum Melayu negeri kasino juga kurang menghargai konsep bangsa dan negara Indonesia, termasuk kurang menghargai eksistensi bahasa Indonesia. Tapi di sisi lain, kaum Melayu Malaysia atau sering disebut pula Malaides, sebenarnya juga kaum yang bingung. Mereka selalu bingung mencari identitas atau jati diri. Sebagian kaum Melayu negeri kasino sebetulnya juga masih pening. Mereka mau menjadi bangsa Melayu palsu atau bangsa Malaysia. Kalau mau jadi bangsa Malaysia, kenapa mereka masih gentayangan atau tersesat di alam Melayu? Kenapa mereka masih bermimpi jadi mahawangsa Melayu yang sangat hebat? Kebingungan kaum Melayu palsu itu muncul karena pemimpin dan profesor mereka juga bingung dan terbelah. Sebagian masih sibuk berhalusinasi mengenai alam Melayu. Kebingungan kaum Melayu negeri kasino yang lain adalah mereka bimbang mau menggunakan bahasa Melayu, bahasa Malaysia, atau bahasa Inggris. Ada media Malaysia yang lebih suka menyebut bahasa kebangsaan mereka dengan nama bahasa Malaysia. Ada pula media di negeri kasino yang konsisten menyebut bahasa Melayu. Tapi banyak pula yang sama sekali tak peduli dan lebih suka menggunakan bahasa Inggris. Tidak adanya identitas yang jelas menyebabkan pula kaum Melayu negeri kasino terkesan tidak konsisten atau aneh sekali. Ambil contoh mengenai Palestina. Mereka sok paling anti-Israel, tapi mereka lupa bahwa negara Malaysia pun buatan British seperti halnya Israel. Mereka juga merasa sok paling islami, tapi membiarkan negara Malaysia mendapatkan duit dari judi dan kasino. Sikap seperti ini jelas sangat aneh. Duit judi kasino dan pabrik arak merupakan andalan pendapatan negara Malaysia. Bahkan kaum Melayu Malaysia juga sering mengklaim sejumlah budaya di Nusantara yang jelas bukan peninggalan budaya Islam. Borobudur pun dianggap sebagai peradaban Melayu. Tujuannya biar Melayu Malaysia tampak hebat. Hanya saja, dalam kasus tari poco-poco, ada negara bagian di Malaysia yang pernah mengharamkannya. Bagi bangsa Indonesia, hal ini sebetulnya bagus agar budaya itu tidak diklaim oleh kaum Melayu Malaysia. Seharusnya pula, Malaysia mengharamkan rendang, angklung, songket, batik, lagu rasa sayange, reok, dan sebagainya. Kalau itu dilakukan, tentu saja bangsa Indonesia sangat gembira. Karena Malaysia berhenti mencuri budaya dari suku-suku di Nusantara. Seharusnya pula, Malaysia mengharamkan bahasa Melayu, karena bahasa Melayu pun banyak dipengaruhi oleh bahasa Sanskerta atau bahasa Jawa kuno. Kosakata yang khas peninggalan Hindu dan Buddha pun banyak sekali dalam bahasa Melayu.
Melayu Negeri Kasino sebenarnya tampak bingung pula mau menjadikan Malaysia sebagai negara Islam atau negara demokrasi modern yang religius. Kebingungan seperti ini tampak pula dalam perdebatan akhir-akhir ini dalam kaitan dengan rancangan undang-undang mengenai peran mufti atau ulama. RUU ini banyak dikritik karena diperkirakan akan memberikan wewenang yang besar pada ulama di Malaysia. Peran ulama yang besar seperti itu memang biasa berlaku di negara-negara Islam. Nah, Malaysia sebenarnya bukan negara Islam, walaupun agama Islam tercantum sebagai agama resmi negara. Nah, berikut ini adalah pandangan dari orang Malaysia sendiri mengenai rancangan undang-undang tersebut. Di Malaysia abad ke-21 ini, beginilah nasib rakyat. Kita ini sentiasa dikontrol. Ahli politik membuli kita dengan undang-undang yang zalim. Manakala mufti dan pihak ulama mendakwa dapat menyelamatkan jiwa kita melalui khutbah mereka. Kalaulah kita dengar cakap mereka, mereka ni kan seolah-olah janji ganjaran di syurga, dan kalau kita tidak patuhi mereka, terdapat pula ancaman hukuman yang berkekalan di neraka. Pada 2 hari bulan Julai yang lepas, antara rang undang-undang yang paling zalim yang akan dibentangkan di Parlimen ialah rang undang-undang RUU Mufti Wilayah Persekutuan 2024. Kalau RUU ni dijadikan undang-undang, kita tidak boleh patah balik ya. There is a point of no return. Malaysia akan jadi semacam negara Taliban. Jadi, kali ini kita mesti meneliti RUU Mufti ini dengan teliti. Nombor 1, anda sepatutnya bimbang RUU ini kerana ia mewakili serangan asas terhadap kebebasan peribadi kita, our personal freedom, dan juga demokrasi kita. Sekarang ni, orang Islam di Malaysia tak boleh buat itu dan tak boleh buat ini. Semua tak boleh buat. Nak pandang pada salib tak boleh. Nak pandang saja ya. Nak tengok gambar anjing ataupun babi tak boleh. Ini bukan nak makan babi ataupun buatkan anjing ternakan tu sebagai pet kita. Ini nak tengok saja gambar ataupun tonton filem seperti Babe dan juga filem seperti Lassie. Ingat tak fatwa masa dulu di mana heavy metal, tarian ballet ataupun tarian poco-poco, yoga dan Pokemon Go, semuanya haram. Nak menyertai Ratu Cantik, haram ya, untuk orang Islam, orang Muslim, orang Melayu. Orang yang bukan Islam pun akan terasa kebebasan peribadi mereka terancam. Dan ini sudah pun berlaku. Fakta yang kedua, jika diluluskan, RUU akan memberikan kuasa menyeluruh kepada mufti atau pegawai yang tidak dilantik untuk menentukan apa yang kita boleh ataupun tidak boleh lakukan. Kita tidak tahu kelayakannya, tetapi dengan lantikannya, mufti ini dapat kawalan mutlak ke atas hidup kita. Yang ketiga, RUU ini, rang undang-undang ini, memecah belahkan rakyat. Ia beri orang yang tidak dipilih kuasa atas kehidupan orang Muslim dan juga orang bukan Muslim. Ia akan pecah belah antara kaum orang Islam. Apabila satu negeri menerima RUU ini, maka negeri lain pun akan mengikutnya, termasuk juga negara Sarawak dan Sabah. RUU Mufti ini akan memusnahkan harmoni negara kita. Yang keempat, gambarnya. RUU Mufti ini akan kurangkan
kedudukan Yang di-Pertuan Agong sebagai Ketua Agama Islam seperti yang diperuntukkan dalam Perlembagaan Malaysia. Sebaliknya, Mufti akan menjadi pihak yang paling berkuasa dalam hal-hal undang-undang Islam di wilayah Persekutuan. Fakta yang kelima, RUU Mufti ini bertentangan dengan struktur asas Perlembagaan Persekutuan dan penyerahan buta kita kepadanya bermakna kita beralih daripada demokrasi ke pemerintahan otoritarian di Malaysia. Yang keenam, walaupun kita tahu bahawa tafsiran fatwa adalah pendapat semata-matanya, ini adalah negara Malaysia dan fatwa itu akan ditafsirkan mengikut kehendak mufti-mufti ini. Ingat tak Mufti Negeri Perak dengan fatwa yoga dan fatwa tarian poco-poco? Ia katakan bahawa kedua-dua ini adalah haram. Apa akan berlaku kalau mufti yang baru akan buat lagi fatwa yang tak senonoh? Alasan yang ketujuh, mufti akan mempunyai kuasa yang melampau untuk menghukum sesiapa sahaja yang mereka fikir telah melanggar fatwa. Bukan saja dapat pangkat yang besar, mufti lebih berkuasa dari agung dan mungkin menerima gaji yang lumayan. Begitulah kritikan terhadap RUU Mufti yang segera dibahas di Parlemen Malaysia. Terima kasih sudah menonton sajian Oke teman-teman, kami. ya demikian satu buah video dari channel Demi Indonesia Raya dengan judul Lucu Malaysia Aneh, Tari Poco-Poco Diharamkan, Judi Kasino Dihalalkan. Oke teman-teman ya, buat teman-teman yang menyimak video dari awal sampai akhir, bagaimana nih pendapat teman-teman tentang ulasan video ini? Dan silakan teman-teman bisa berkomentar. Jangan lupa like, subscribe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.